Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku nyadi ditu au asai ke aku dua iti aja cherita ke dipesilihka aku kena merindang kita tang taja pia aku arap kita semampai rindu semampai teperindang. Lebuh ninga cherita ke dikenataika aku, nyadi ngambi kena mayuh muai peluang muai masa kena aku becherita nyadi aku ka berengkah nampungka kita cherita surang ba tusun ke tujuh. Nyadi tusun kenam cherita surang tu dileka ka aku naka bala sida iya ke ari rumah Lujum, rumah Dingun enggau rumah Kepayang. Tiga buah rumah sida tu begulai ngayau ngalahka rumah munsuh ke umbas iya pemanjai. Mujur amat sida iya lalu sida apan nadai puri nadai rusi kenu ko cherita sida iya pulai enggau ati ke puas enggau ati ke senang ngemai pala ni ke ulih bai diri empu. Enti nitih ke iya mayuh munsuh ke udah mati laban sida iya dia. Tang meh sida iya enda ulih ngemai pala nya magang laban menua ke endur sida tu ngayau jauh deh. Nyadi engka asai ulih bai diri empu nya aja meh ke bai. Nyadi kenu ko apai Gima apai Surang Giman kira ke tiga igi aja pala debai iya. Nyadi sida iya pan mulai kediri. Bejalai meh sida iya hari siang, hari pagi, sepagi-pagi, sehari-hari iya meh hari lemai ngetu. Endang baka sida ke mansang suba, hari tawas depajak ke bejalai iya meh hari lemai sida iya ngetu. Kenu ko nyau ke puas sida iya bejalai dia meh sida iya lalu besemak enggau endur ninggalka Surang suba. Nyadi apai Surang iya ke benama Giman enda sabar endar iya nganti diri betemu enggau anak iya, iya ke tinggal dia laban enda temu idup enggau mati iya ga ditinggal ketegal ke nyu enda dapat suba. Kada meh bisi utai ke dempa. Kada iya nemu ngiga pemakai kediri. Pia deh ko Giman tadi. Nyadi empai datai ba endur ke ninggalka anak iya, iya deh rauh madah kediri datai lalu ngangau ke nama anak iya. Nyadi kenu ko maya nya anak iya pan nadai nyaut. Tusah ati iya. Apu. Enda patut. Iya tu nadai nyaut. Nya datas nya endur ninggal ke suba deh. Pia deh ko Giman meda nya nadai nyaut. Enda iya ngira diri lelak udah bejalai bebai pala ari nyin tadi. Iya parlu belanda nuju endur iya ngengkah ke Giman suba. Nyadi datai iya ba endur nya peda iya Giman nya udah garing-garing. Iya perlu rauh-rauh nyabak ngangau ke bala sida iya ke sama enggau ngayau meda giman tak garing-garing kumbai iya mati. Nyadi bala sida iya iya ke enggau iya nya tadi ninga iya nyabak sigi ngumbai giman mati ngumbai surang mati magang tang lebuh maya sida ke ari baruh nya udah berumban belanda ke iya nya udah semak. Dia meh seorang lalu nanya, Nai, apai, nama utai ke disabak ke dik deh? Au, bisi pemedih udah datai ditu kita lalu nyabak. Dik lalu nyabak. Pia deh ko seorang malik iya ngagai seorang peda seorang agi idup. Semina seorang ke endang baka ke mansang suba. Endang baka pendiau iya enda entu dapat. Nyadi iya lalu nanya, Puu baik meda anak angat agi idup. Pia deh ko Giman bejako enggau anak iya. Kumbai ku mati tadi meda tenang kebut. Eeh apai. Dini nya ka engkebut kenyang aku makai tadi. Meda deh pemayuh lauk nya. Pia deh ko. Surang bejako enggau apai iya. Nya. Nyadi orang ke enggau sida surang ngayau tadi datai dia magang meda. Neh, nama utai ke dikangau utai ke sabak ke tadi deh surang eh giman. Pia deh ko sida iya. Ih peda deh. Kumbai aku tak mati mah angat surang nya meda tak garing-garing tenda engkebut. Neh, sekali meda nya nyu bisi engkebut. Dini ati enda kesal deh. Kira aku engka nya mati rapal enda makai nadai terempa. Pia deh ko. Tang malik sida iya ngagai sepiak endur surang nya duduk endur iya gali tadi. Peda tak nadai ke nadai salai jelu dia salai babi salai rusa salai macham jelu bisi magang dia. Kenu ko cherita nyo dini bisi teberuran iya nya ke tinggal dia. Utai dempa nyau chukup. Ha? Nyadi sida iya ke diau dia kenu ko laban ke enda dasuh surang begiga ke pemakai agi. Enda ibuh ngetu meh kita ke udah lelak. Ditu meh kitai makai utai ke udah bisi tu. Enggai nyadi ke tu ditinggal ke ditu sayau tempa kitai ambih kitai ke mulai kediri din nyu ngiga baru utai dempa. Pia deh ko surang pi. Bayak meda nya agi idup disurang tinggal ditu. Bekeni ko dek kemari nganti kami ngelama nya deh. Pia deh ko sida iya nadai bekeni bekeni. Tak enti aja enda nemu kati ko enggau ka nitih kita enda ga ulih. Pia deh ko surang. Heh nasib dek enda enggau pama utai din. Pia deh ko sida iya. Enti nadai. Orang ke bukai datai nulung kami dipelaba ka aku. Ka pedih-pedih kami ngelaban rumah nya panjai amat. Uhh apai dek nya udah mayung madah diri mati. Udah ditangkap orang enda nemu bekeni ku orang ka enggau iya. Nemu nya ka ditangkap ka dibunuh ka kulun enda nemu. Udah ditaban bai orang kecil ke tanah. Kami ke pantap ba tanyu. Tang nasib bisi orang bukai datai nulung nyelamat ka apai ti. Ti enda pia nadai deh betemu meh agi surang. Pia deh ku sida. Apu pia nasib man nya apai. Pia deh ko surang. Kati sapa orang nya deh. Bisi dikelala temu kita dini menua sapa nama iya. Pia deka surang nanya. Ii antu dep pelaba nadai ulih peda gamal. Mua iya enda ulih peda anang ke sempat ke berandau ke nanya ke nama iya. Tak ambih meh munsuh laban iya, iya lalu ngesuh kediri ngelari kediri. Pia deka. Sida iya bejaku. Enggau surang tadi. Kenu ko cherita, nyadi Giman ngelala amat gamal munsuh ke ngemai naban ke engkechit tadi laban munsuh nya tak bepantap enggau iya lama bepantap enggau iya. Tak enda mukai-mukai meh munsuh nya tadi te naban ke engkechit enda nemu lanchat amat ga munsuh nya. Nya iya ngelala gamal munsuh nya. Kenu ko nya nyadi surang lalu nanya bah apai bekeni ko munsuh ke naban ke nya deh sapa munuh iya eii bisi orang bukai terpangka ko pecah pala pia deh ko Giman bejako enggau surang. Au pechah pala iya. Enda debai deh. Ngan nyadi ngemai iya bela ka ngidup kediri. Pala bukai debai nya udah pechah. Pia deh ko Giman bejaku enggau anak iya. Oh pia nyadi nadai ngawa ga nya. Pia deh ko Surang asal deh selamat apai asal deh agi idup enda debai deh pala pan nadai ngawa. Pia deh ko Surang bejaku enggau apai iya tadi. Kenu ko cherita nya nyadi maya nya sida iya nyu gaga nyu makai laban Surang ke sakit suba kena dapat nyu deh regas dia deh peda laban ke lama ditinggal sida dia. Nadai mindah semua. Pia deh ko. Tang sida iya amat nemu enda ga antu. Enda nanya dini surang bulih salai nya. Mayuh amat nya. Enda sida nadai tetanya ke nya. Nya ga utai ke nyelai nyadi ba sida iya. Iya pama kitai sigi enda dasuh orang nemu sigi ke nya mih. Nadai nemu utai kitai. Nyo nama dari siti sida iya pulai bela megai pala ke debai diri empu magang-magang. Kenu ko nya, nyadi udah sida megai pala ke debai diri empu laban pala nya agi basah-basah empai deh salai. Baru ka medah-medah deh nya ga angka laban panas kini bai sida bejalai kini nyadi udah meh sida iya megai pala ungkup diri empu betul meh laban ngingat ke baik diri empu enti ngedi tiga tiga enti ngedi empat empat debai deh peda tak sigi laluh pala iya ke bisi dia nadai orang ngemai ndai pia deh ko surang ngesapa pala sigi nya deh sapa ke bedengah nya. Tak enda debai nama udah bisi magang ungkup kita tadi. Iya ke ulih kita kingat ke anang ninggal ke nya. Pia deh ko Surang nyadi sida bela merening ngagai pala peda amat bisi. Sigi pala tinggal enda debai sapa enda nya. Nyadi sida bela ngira utai ke bai diri empu bisi ngemai tiga bisi ngemai empat lima meh. Tang iya ke ngasai ke bai diri empu bisi magang nih. Nadai kami tetimpang bisi eh. Kingat ke sapa kita ke ngemai. Pia deh ko. Nyo nadai siko ngako pala sigi nya tadi. Nyadi ukai ngede nya apai. Nama ngede ka tiga aja. Pia deh ko. Surang bejako enggau apai iya. Enggau orang bukai bisi empat lima. Ngede nya tiga aja. Kada ne ngede deh. Pia deh ko. Surang bejako enggau apai iya. Eh. Aku sigi enda ngemai mayuh sigi tiga igi aja. Laban aku ingat ke dek ke tinggal ditu engka nya sakit. Enggai ke nadai ngema dek enti sema dek nya agi sakit. Pia deh ko Giman bejaku enggau anak iya Surang tadi. Nyadi enti baka nya enda nemu sapa ke ngempu pala tu. Pia deh ko Surang. Nyadi apai perlu meresa pala nya. Malik enggai siku, malik enggai siku, peda nadai siku ka ngambu pala nya dengah sida. Nyu kepuas apai seorang ke berati ke pala nya. Dia meh meda pala nya asai ke pala dikelala iya amat. Iya lalu meresa pala nya, peda tak bisi pechah ba belakang pala nya. Ih. Pia deh ko Giman. Tu meh munsuh ke naban ke aku engkechit. Nama pala tu bisi ditu. Nadai aku mumpung pala nya enda ga aku ngenyadi ke pala aku udah pechah nya. Pia deh ko Giman. Tu tau bisi datai ditu. Eeh sigi ngedi nya apai. Baik meh. Pia deh ko Surang. Nyadi kenu ku cherita meda tak nadai siko reka ngemai laban meda seorang ke nyau nadai sakit alu debai apai seorang tadi pala nya bai giman kenu ku cherita. Nya nama deh sida iya pulai nyadi sida ke pulai tu laju ge kenu ko enda baka sida ke mansang suba laban giman peda sida nyau regas ge pemulai sida tu. Lantang ati sida ai pulai. Tang meh orang bukai ngemai pala magang-magang, surang nadai ngemai pala. Apai surang tiga igi aja bai suba diatu. Nyau udah nyadi empat igi. Nyadi gaga meh sida iya mujur amat pemulai ari nya. Nyo datai derumah kenu ko cherita sida iya lalu manjung ngempas ke rumah. Nyadi ba rumah sida kepayang dulu sida tu manjung. Nyadi manjung sida iya orang ke ba rumah kepayang lalu nyambut antu pala ke ulih sida iya. Peda sida iya bala sida kepayang ke nurun suba bisi magang-magang. Enda niki bala sida rumah Dingun sida rumah Lujum te enda niki dia. Nyadi majak ke pejalai derempu laban udah tu ila baru sida ka berandau begempung enggau begu anu tu berandau betugung enggau pangan diri. Nyadi kali tu ngai nyadi laban ngai nyadi debai niki gai rumah orang pala ke ulih sida iya. Nya majak pejalai ke sida iya mulai kediri enda berasai datai ga ba rumah sida Dingun. Datai ba rumah Dingun din kenu ko cherita bekenya ga sida iya manjung ngempas ke rumah lalu ngangau ke orang rumah ngasuh besedia ke utai kena nyambut pala ke ulih sida. Iya mura nurun peda tubuh sida ke nurun suba genap magang-magang nadai timpang. Bisi pulai magang-magang. Gaga amat sida iya mujur amat meh. Kita tu pia deh ko. Sapa orang ke ngiring kita nya tak tuai rumah magang-magang nya. Ukai nya sengapa tuai rumah Lujum, tuai rumah Dingun, tuai rumah Kepayang. Enda sigi kes suba orang ke pungka lelaki menua tu meh nya. Pia deh ko sida sigi tau deka arap. Nyadi sida iya niki, sida Dingun niki ke rumah sida empu. Nyadi bala sida ke ari rumah Lujum lalu neruska pejalai sida. Nyadi datai da rumah din dia meh sida bela mayung kenu ko ngempas ke rumah sida. Ninga ta bisi orang mayung sigi dikumbai nemu sida iya nya bala sida iya ke pulai ngayau suba. Enda sida nyada nya munsuh deh. Laban nengka panjung nya temu sida iya. Dudi orang bukai belanda. Sadi dulu belanda ngagai orang ke manjung tadi. Uhh laban iya ka beratika anak iya bisi enggau pulai ke enda. Pia deko ati Sadi din. Taja pen anak iya nya gamal tauka pendiau iya enda manah tang iya anang sigi amat sayau giman nya sayau ke iya. Nyadi sida serumah nya sayau ke iya magang-magang. Orang ke indu-indu ke bisi ka ngelese ke iya. Orang ke laki ka amat begulai enggau iya laban iya enda nemu jaku jai enggau orang. Gi giman baka nya, anak iya nya baka nya tambah ga anak iya nya suba utai ke udah nyau dini enda chukup disayau ke amat enggai ke nya nyau kedua kali tusah ati ne pia kita nyadi. Dijaga manah meh nya. Nyadi kenu ko maya nya Sadi lalu meda anak iya bisi, iya pegaga amat merap. Tang utai ke ngasuh iya tusah ati, anak iya teh nadai ngemai pala. Laki iya bisi ngemai empat igi pala. Nyadi orang bukai bek nya mega bisi ngemai lima, bisi ngemai empat. Kenu ko. Bulih magang. Tan peda sida tubuh bisi ke nadai timpang. Nya. Nyadi gaga amat meh sida ke rumah nya. Kenu ko maya nya sida serumah ke gaga bekenang ke sida iya mujur amat ngayau. Tang orang ke indu sida ke suma, sida bina, sida bajik. Lain pengaga. Gaga sida tu lalu ka ngemeli-ngemeli ke bala. Surang kenu ko laban lebuh maya sida ke sida ke ngemeli ka surang laban amat mia nya bisi dipeda enggau pulai enda mati lebuh maya ke ngayau tang surang nadai utai debai. Ih wai pia deh ko bala sida ke suma sida bina sida bajik. Pama ga pungka lelaki kitai serumah tu. Bulih magang pala. Pia deh ko sida iya. Tak enda lebu ga meda lelaki kitai serumah tu. Iya ga tegal-tegal kering-kering gamal ga sigat. Pala tak bisi megai magang. Tak kemayuh agi peda aku ngesurang. Pia deh ku sida lalu ketawa sida entara leki-leki kenu ko udah ngemeli tudah surang. Nyadi nyu kemuas sida baka nya sida tu ke batang sigi minta dinga surang sida tu deh. Ukai tak ka bejako ka nundi ka ngemeli kian nya kuah minta dinga. Tang sida iya malu minta dinga giman enggau sadi. Tang orang bujang sida suai sida nya sida gerayak ni selalu ninga sida ku inya. Orang nya taja pen nemu sida nya ngemelika surang tang sida enda enggau ngemelika surang. Taja pen nemu surang tu enggau sida ngayau enda bulih pala. Nyadi sida tu enggai becherita ke pasal utai ke nama-nama ba surang. Nyau ke puas-puas kenu ko cherita sida iya ke begulai nyadi maya surang tu ke begulai enggau bala sida ke bujang sida suai sida nya sida gerayak dia. Pia mega datai orang ke ari rumah dingun sida sebu jamban sida achan kenu ko nunga sida surang kia. Sida tu nadai nemu utai nama-nama. Nyadi orang ke datai kia ukai tak semina orang nya aja mayuh ga orang ke datai. Kadang-kadang orang indu ke ari rumah sida dingun nya bisi meh datai bebakih enggau orang indu ke ba rumah sida lujum kenu ko. Nyadi maya sida ke begelumu angka nya bumbu uma enggau bujang ke rumah dingun nya datai kia. Angka nya baru ka tumbuh-tumbuh meh pengerindu sida tu. Aa nya kebuah pama orang bujang ari sida nya kia bisi, sida ke dara bisi nitih kin. Em nemu kitai. Enggai ke nya nundi sida ke suma din kini pia ko engka nya ka bebintih diri serumah. Sida sebu tu lalu titih ke bala sida menti ke sida simai. Nitih ngagai rumah sida Lujum kin. Datai din iya mura nya betunga berenau pandai sida lalu ngaga sama sida neh. Nya te kereja sida. Lalu chabi ne sigi bisi kelia ukai nadai tu tutuk sida sama. Sida iya lalu ngangau ke orang makai begulai laban ke rindu begulai enggau sida menti sida sima sida ubik bisi datai ari rumah dingun. Pia deko lalu gaga sida sama tutuk ke dia. Iya mudah tembu sama lalu kangau sida orang makai kia magang. Ka mung orang nya. Nyadi maya nya surang bisi enggau tai iya nangi kediri. Nemu diri enda dikerindu ku bala sida kini indu nya iya nangi kediri. Nyadi taja pe enda dikerindu ku orang, orang nya tadi ngicha ke iya nya bisi ditundi. Kena sida iya nama ku kitai nya baka kesempun laban sida kini indu nya kan undi sida sebu sida jamban sida achan nya deh. Aa nya utai ke batang sida suai sida nya sida gerayak utai ke batang ka tundi sida tang laban anti surang bisi dia bisi nu sida mangke mangke ke jako ari nya tedambi sida iya kediri sambal enggau surang tadi. Kah bang pelako kediri suak ngagai iya baka kitai ke meri uduk meri manuk nya. Enda begulai enggau sida iya nyadi orang bukai bela nyeput dia. Nya sida ke bekenang orang rumah kepayan nadai datai laban jauh agi. Rumah Dingun nya bisi datai enggau sida kia. Kenu ko nyadi maya sida ke datai kia nya meh sida ke berandau bekenang ke pintar orang kinu tu. Ngiga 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 leka jako orang deh. Amat pama kita ngayau tu tadi wai. Pia deh ko sida ke suma. Tak nadai rusi nadai puri au baka sempama manok ke sabung tak baka ke pulai mandi. Tang utai da bai kita bisi magang nya baru iya enda lebu kita nya. Nyadi anak pungka lelaki kitai ba dunya ba menua kitai tu. Au rumah baka rumah sida aya dingun ne bisi ga orang ke deka rap rumah kami ditu bisi ga orang ke deka rap lebih agi anak aya giman hahahai wai pia deh ku sida iya. Udah kenu nyebut anak aya giman nyadi surang ke disebut sida baka nya enda munyi majak ngulam sambal degaga sida nya tadi. Nyu lekik-lekik sida ketawa udah nyebut anak. Aya Giman. Nyadi, Giman nadai Giman tu. Bisi nya enggau deh dia tang meh enda munyi amat manah Giman tu. Nyadi enti Sadi tu ninga ka pepama agi eh. Tang Sadi engka enda ninga utai ku sida nya. Sida iya enti ba mua Sadi enda entu ka sida iya laban nemu Sadi tu ka nimbal tang melaki iya nya nelap baka surang nya sekali. Chukup nelap. Nyo nama deh kepuas ke sida bekenang ke baka nya sida nyebut pama ga surang kitai meda iya baka nya. Pia deh ko Kesuma tang bisi empat igi je peda kita degantung ba pedilang ruai sida dia. Pia deh ko. Eh gila kita nya. Ukai orang enda nemu Kesuma. Pia deh ko surang nya utai ke debai apai aku nya. Aku nama aku utai ke ulih aku. Nai bai. Enda bula iya nemu ngaku deh empu nadai utai ulih. Pia ke ko sida bina, sida bajik. Em. Iya manah kitai madah kediri enti kitai amat enda bulih. Malu agi enti kitai enda bulih madah kediri bulih. Betul ga ngesurang nya. Pia deh ko sida menti. Kenu ko nyadi orang ke bujang dia iya ke enggau sida anang bangat ngemeli ke iya meh kita anang nundi iya. Pia deh ko sida iya bisi maya. Iya gerai ila. Iya badu sakit, badu pedih. Angka tak nak lah baik pala ulih iya. Iya orang baka nya enti udah ka enda kayang-kayang, enda rayang-rayang iya. Pama udah ka endang sigi amat bunuh seput, enda ngira diri mati. Orang baka akih surang tu anang kita ngemeli iya. Pia deh ko sida suai nemu ga orang nya. Laban sida nya ka bebakih enggau seorang semina sida enda berani besemak besengki baka nya laban iya tubuh iya ke nyelai. Tang adat sida iya endang sigi manah begulai enggau seorang. Nyo nama deh nyu kepuas seorang ke ninga sida bejaku seorang lalu madah terus terang ih suma bina bajik. Aku tu enggai nyadi bulih pala ukai aku tu datai ba rumah munsuh. Sebedau datai ba rumah munsuh aku nyu deh sakit enda dapat nyadi ditinggal sida ba rantau jalai tudah aku tu. Sida iya aja ke ngayau dini ka bulih pala. Enti ku enggau kin kada enda mati deh aku. Utai kena dapat baka aku tu. Pia deh ko Surang bejako enggau sida Bina, sida Suma, sida Bajik. Ke Suma nama iya, Suma ku kitai. Nyadi kenu ko ninga Surang tak nyebut diri enda datai. He he wai. Madah kediri enda malu. Pia ku sida iya ga. Nyemunyi ketawa antu ku Lil. Sida ketawa ke Surang meda ke madah kediri enda datai. Neh. Pia meh orang anang malu-malu madah kediri. Ati kitai malu tundi orang agi kitai. Enda kami nemu dek kena datai nyu dek empu kenusi. Huh. Barsa eh kitai enti tengarap ke seorang nyaga rumah. Neh. Kumbai enggau orang ngayau meh. Enti dengau orang ngayau suba seorang enti empa igi nyulih dek ka aku ke dek. Pia dek ko Kesuma nundi iya. Eeh. Kami nemu wai, nemu diri empu. Ni ibuh dipiak ke dik meh aku tu. Nemu aku dik enggai ke aku deh. Pia deh ko Surang. Ila meda laki kita wai. Meda pemanah penyigat pengering iya aku ni ibuh sigi utai ke penyangkai jaku kita. Au baka perau meh aku tu wai gandung iya sigi endur sengayuh terengkah. Pia deh ko surek ko surang bejako enggau sida suma. Ni wai nemu diri iya. Pintar diri utai ke baka surang nya bejako. Tang munyi jako orang ke berani, orang ke kering, orang ke pandai, pintar jako iya. Enda agi sida suai nya wai, sida nya, sida gerayak jako munyi nya. Kada nemu jako silup dih. Utai ke baka surang nya ngemandai nya kada enda. Ninga jaku apai ngayam indai suba. Pia deh ko sida iya nya. Nyadi kenu ko cherita surang enda mayuh jaku tang ngulam ngulam. Ngulam sambal ke digaga sida tadi. Ambih sambal nya tadi iya luka mulai kediri ke bilik. Kenu ko. Nyadi meda iya ka pulai ke bilik dia meh sida ke suma nya tadi tu meri sambal baru laban nadai utai ke tundi sida iya. Enti nadai utai tundi kira sida iya sida suai sida nya tentu rari rari lagi nya enggai ngerandau sida iya. Nyadi nya detan sida te ambi sida iya baru surang tadi tak mayuh agi surang nama kenyang iya makai pemakai nadai beluli ke sida iya. Nya sida iya meda nai enda nyadang pendiau ke baka surang nya makai negal nya. Uji te bekenya iya enggau orang ngayau. Nya te ngaga diri sakit ninggalka diri peda kita. Bisi nal ga akal orang takut. Kitai meda pendiau bekenya sangka kitai berani sangka nadai akal nya ke enggai agi mati hehehe pia ku sida iya. Kenu ko nyo nama deh sida balat nal ngemelik ke tudah surang. Surang te majak ngulam sambal sida nya. Ambih sambal nya tadi surang lalu ngaga kena puka angkat baru ga. Nyadi ka sida meri utai nadai agi nyu ambih meh. Nadai agi udah ambih. Laban surang tebalat enda ngulam sambal ke dau gaga sida nya tadi. Nyo nyu nadai agi utai dia, dia meh surang ngangkat ari endur nya lalu pulai ke bilik. Enda nemu nama gaga iya di bilik. Nyadi jam kitai pan nyau pulai ke bilik. Peninga au cherita Surang ba tusun ketujuh leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke lapan dinga kitai baru pegila au. Enti aku bisi masa pagi aku natai ke pagi enti nadai aku natai kita ngalih meh kelemai nyadi kena ku ngujung ke jaku ngujung ke cherita aku ke sehari tu aku meri selamat beperindang arap kita mujur dalam semua pengawa gerai gerai Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih.